Hey guys, welcome back to the channel, guys. So my people, make we talk about late Junior Pope posters wey caused wahala last 2 weeks, last week, my correct correct ogbonge people. This video, e no go too long. This video na about the update. Una know say una still watch the video for my channel. The poster wey dem bring out, wey dem no put beloved husband. Una know say people come dey talk say the poster wey come out, dem put father, dem put the rest things, dem no put husband. That means late Junior Pope and the wife really divorce. Fight dey na make dem no put husband. So the matter come pass everywhere. People come dey call out the wife. One lady like that even make video, come dey tell the woman make come tell the world wetin e do to late Junior Pope. Many many talk come full everywhere. People come dey use frozen account dey put update say dem don divorce is December, na im make dem no put beloved husband. My people, behold, the recent one don come out o. Dem don put am gbagada, put am big, say husband. That means the man and the wife no divorce. Hey! Where the people wey come dey use frozen account dey say dem divorce December? Because if dem divorce, dem no go put husband now. The real poster don come out, my country people, my ogbonge people. The family don bring out the real poster. Dem put husband, yeah, husband to the wife. Una know say if dem put husband, mean say e dey married to the wife before wetin happen to late Junior Pope happen. Una see, na this one come dey talk say, you see all those people wey dey feel say dem dey close to dem, dem get information, dey bring out update. Some of them, maybe dem no even know wetin dey happen. Imagine the poster. Who really post that poster first come out? Who made the mistake wey dem share am? Dem come say husband no dey. You see, na the family don bring am come out now say husband, to show say the son and the wife, dem dey gidigba before wetin happen happen. Because I talk am for my channel here na say the day wey e happen, I see one short video wey people share for TikTok wey be say the woman dey waka dey go the riverside the day wey the thing happen. So if woman divorce man, wetin go go do there? Some people come talk say because e born for the man. Shey una don see am now say husband dey? That means the woman is still married legally to the late husband who die, wey be Junior Pope. So the family now, dem don come out, my people, dem don bring update. So na make me come here, come still share this video for una. Today na Sunday when I dey do this video, because dem don new bring the update. I go try as much as possible make I still upload am today today, so that una go see the update say dem don put husband, because this thing really cause a lot of confusion. Na that poster wey come out, na dem really take drag the woman because of say dem no put husband. Some people say the woman commit adultery. Some say go dey do something with, no lie wey no come out that period, my country people. Now now when the family don put husband, wetin those people wan come talk now? Wetin those people wan come talk? The people wey use frozen account take share the news say the woman don go divorce, na make the family no put am. So now the family don do am, because I remember one man drop post say the family is not aware that people dey share that one dey go. Say dem go do amendment, dem go do another poster come out. Now now husband don dey like this. So I know now say now dem go leave the woman, dem no dey drag her again. Now now when dem don see am say dem put husband, no be say dem no dey, dem dey together o. Una see am, my country people, na be the update wey I come give una. The burial arrangement, everything, una go see am for the poster. I go put am for the screen. Una go see am. If una dey hear pikin voice, make una no vex, I be mother, okay? So na im, my country people, una fit pause am and look the posters, the date of the burial and everything wey dey there. If you still dey the area wey dem wan do am, dem allow other people. You know say get some kind burial, dem dey invite people before you come, okay? You fit look am. If you dey close to the area, you fit go join them. So my people, na the matter be that. So make una no forget to subscribe to the channel. I go see una for my next video. Bye for now.